National Press Day puthak nili kadukwe ferangke tumhananta ningaklong akardom pajur iglo pinige ilitum ferangke tumhanisi akimi arani marte ferangke arani asonsi ilitum talon pon iglo lapen pini National Press Day ke kadukwe Bharat angkangti atumolong si ilitum talon pon dunlo ilitum Dipu Press Club lapen Digital Media Union of Karbenlong ilitum join lisi pini laso National Press Day talon pon iglo lapen laso ke talon pon artikel lason hello ke chengsi ke 1966 aningan 4 July on isi Press Club of Press Council of India puseng lo lasi halaso ningkan amat 16 November ani piniani lo 1966 anikan lasi haso hut National Press Day talon pon lo halas so hupen non anta All India National Press Day talon pon bom lo lasi National Press Day la so significance pandai akinang sot kila puson hello free press tamane press atum phanke independence pinai labang lo free press ke lapen isi bangke responsible press ilitum isi arpudo media tum so arpu ateng itum ceklem nai la hello National Press Day katalon pon athi lam mangke asi non ilitum ferangke atum laso arpu kupilo ilitum ferangke atum pipilo claim nai ba pipilo claim nang ni ilitum ferangke atum ke claim nai isi bangke social commitment po bangdo nai tamane rata fan dia fan ilitum isi arpu do laso arpu bang ilitum claim nai lapen ilitum ferangke atum ajara news collect pusitami hadi accurate nai jo lapen ilitum kipiani santa kichubai beda nai this should not be misinformation kali da nai lapen ilitum interview ke enon lamang ta hokpet nai lapen ilitum news ke pacetak labang ke it should be impartial tamne madua beta dung de nai news ke people dangte labang hello hokpet media isi ethics lo lasi laso media ethics ateng pen ilitum kerangki tum anta ke claim bondia phan laso teng si news pacetak bondia phan pacetang bondia phan nili kadok we media korte injir tum phan anta tuning rilo lapen kadok we phan puthot National Press Day laso akhir jumi pipon iglo